Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Bo di mana aja berada, ketemu lagi dengan Babe Singgah di channel Cerita Bawa Babe. Kita bawain cerita fiksi Sufi Betawi. Kali ini tokohnya adalah Zul Cetak. Yang ini adalah cerita bersambung. Makanya kalau mau tahu ceritanya, tonton juga video-video sebelumnya. Ini cerita udah nyampe di mana Dul Cetak emponya balik ke Jakarta karena lakinya meninggal. Di Jakarta ditawarin kerja gantiin si Dul jaga toko, tapi emponya nolak. Dul, kata emponya nih, emponya si Dul ini namanya Fatime. Iya, Po. Kayaknya kalau empo kerja di toko kagak pas dah, Dul. Emang apa, Po? Empo pengen nih walaupun di Jakarta empo tetap bisa belajar dan ngajar. Jadi hakikinya orang pesantren itu setelah dia lulus dia terus continue belajar. Dan kalau ada kesempatan dia ngajar, dia ngajar. Jadi ilmunya terus terjaga. Gue pengennya sih begitu, Dul. Kalau gue di toko, gue nggak tahu bagaimana kesononya. Karena udah repot di toko sama anak. Oh, Po, kalau emang alasan Po gitu sih ayah bisa terima. Begitu kata si Dul. Itu sore emponya ngomong kayak gitu, malamnya si Dul kepikiran kagak bisa tidur. Dia kepengen ngomong sama Babe Saim, tapi kepikiran ada satu hal yang dia pikirin. Apa itu? Kan sekarang poknya sama ponakannya udah tinggal satu rumah. Jadi udah ada 4 orang di rumah itu. Yang pasti biayanya nambah. Kalau empoknya kagak kerja di toko, kagak kerja dah istilahnya kayak begitu. Nah dari mana nih biaya kehidupan hari-hari? Dalam hatinya si Dul, apa gua nggak jadi aja ya keluar dari toko Babe Saim? Ya udah, besok pagi gua ngomong dulu sama mama gua. Entak pagi dateng si Dul ke dapur, emaknya lagi masak air sama ngadonin buat bikin sarapan. Yang diadonin kebetulan terigu sama nasi. Nasi sisa tadi malam digoreng, tapi pakai terigu. Mak, kata si Dul, kenapa Dul? Kayaknya ayah nggak jadi nih, Mak, keluar dari tokonya Babe Saim. Emang apa, Dul? Semalam ayah pikir kalau empok kagak jadi di toko itu, biar aja ayah terusin kerja, Mak. Lah kok begitu, Dul? Ya ini lihat kondisinya kan, Mak. Pertama di rumah ini udah ada 4 orang. Gue biaya harian kan perlunya nambah. Satu itu. Kedua, kan sekarang udah ada empok yang bisa jagain emak. Tiap hari bisa ngobrol, bisa ini. Emak juga udah ada cucu, udah kehibur. Nah masalah itu, Dul, kan alasan lu berhenti kerja itu alasannya kan lu pengen terus nuntut ilmu agama, ngaji. Masalahnya begini, Ma, nanti saya atur bisa datang ke pengajian walaupun saya kerja. Begitu, Ma. Oh begitu, Dul. Emang bisa, Dul? Insya Allah bisa, Ma. Karena apa? Kemarin kan karena ayah baru aja masuk kerja, baru dapat kerjaan kayak gitu, kelihatannya semangat banget, ayah nggak bisa ngatur waktu, Ma. Nah sekarang mudah-mudahan kalau masuk sekarang nih, ayah pengen atur waktunya. Begitu kata si Dul. Ya kalau kayak gitu, Dul, lu ngomong lagi lah sama si Babe Saim dah. Mana tahu dia belum punya calon lagi. Terus Lu dengan kondisi yang lu ngatur waktu kayak gitu diterima nggak sama si Saim begitu. Ya udah mak, kalau emak udah ya sampai ini mak kelihatannya setuju apa terserah ya, biar ayah nanti ngomong sama Babe Saim. Nah, nih saudara, bagaimana nih Sidul ngomong sama Babe Saim? Kira-kira diterima apa kagak? Sidul nggak jadi keluar kerja. Apa Babe Saim nih udah punya calon pengganti Sidul sendiri, calon buat gantiin Sidul? Yang belum subscribe, subscribe. Kita ketemu di video berikutnya, lanjutan Dul Cetak, cerita fiksi Soepy Betawi.